Salmo 17. David suplica a Jehová que oiga su voz y que lo guarde de hombres mundanos. David confía en llegar a ver el rostro de Jehová en justicia. Oración de David. Oye, oh Jehová, una causa justa. Atiende a mi clamor. Escucha mi oración, hecha de labios sin engaños. De tu presencia salga mi juicio, vean tus ojos la rectitud. Tú has probado mi corazón, me has visitado de noche, me has puesto a prueba y nada hallastes. He resuelto que mi boca no cometa transgresiones. En cuanto a la obra del hombre, por las palabras de tus labios. Yo me he guardado de las sendas de los violentos. Sustenta mis pasos en tus caminos para que mis pies no resbalen. Yo te he invocado por lo cuanto tú me oirás, oh Dios. Inclina a mí tu oído, escucha mi palabra. Muestra tus maravillosas misericordias. Tú que salvas a los que se refugian a tu diestra, de los que se levantan contra ellos. Guarda como a la niña de tus ojos. Escóndeme bajo la sombra de tus alas, de delante de los malos que me oprimen, de mis enemigos mortales que me rodean. Envueltos están en su grosura. Con su boca hablan con arrogancia. Han cercado ahora nuestros pasos. Tienen puestos sus ojos para echarnos por tierra. Son como león que desean despedazar su presa, y como leoncillos que en los escondrijos acechan. Levántate, oh Jehová, sala a su encuentro, derríbalos. Libra mi alma de los malos con tu espada, de los hombres con tu mano, oh Jehová. De los hombres del mundo cuya porción la tienen en esta vida y, y cuyo vientre llenas con tu tesoro escondido, abundan el hijo y dejan que les sobra a sus pequeños. En cuanto a mí, veré tu rostro en justicia. Estaré satisfecho cuando despierte a tu semejanza.